ágætur stuðningsmenn, við erum með gleðitíðindi. Anton Ari Einarsson, virkilega efnilegur markmaður, hefur framlengt samning sem við knattspyrnudeildum 2 ár. Anton, innilega til hamingju með samningi. Takk fyrir það. Hvað hérna, þú náttúrulega kemur inn undir á miðju síðasta tímabilið svona undir lokin og svona hvernig fannst þér að koma inn í liðið svona bara að spila vel? Bara rosalega fínt sko. Já. Gott að náttúrulega fá að spila leiki og bara alltaf gaman að fá að spila en ég var nú fyrir hluta tímabils að spila líka á Tindastól sko en það var rosalega fínt bara. Hver finnst þér mynd munurinn að því að þú nefnir Tindastól náttúrulega bara munurinn á milli deilda, bara byrja í fyrstu deildin og koma svo inn í bara alveg lið í Pepsi-deildinni, hvernig er svona, hver er hann helsti munurinn á þínum mati? Það er alveg viskæða munur sko, alltaf bara allir í Pepsi-deildinni virkilega góðir hversmennumenn og bara svona almenn gæði bara betri, held ég. Það sást einmitt þegar þú kemur inn í hópinn að það var ekkert hík á þér, þú ert alltaf frekar hávaxin sé og svona með mikið vangaði svo má segja og alla svona fyrirgjafir og allt því þú virkaði mjög öruggur eins og ættir teginn, er það svona, var ég að lesa þessu rétt í suma þar sem að sá? Já, vonandi, þá gott náttúrulega að maður var að geta hjálpa liðinu með að koma út í krossa og fyrirgjafir og annað sko, þannig að varum að halda ekki bara fram. Hvernig var þið tekið bara svona í liðinu? Þú kemur inn kannski svolítið óvænt en svona, þú, svo var ekki litið tilbaka, þú bara áttir stöðuna, hvernig tók restin af hópnum? Bara vel heldig, sko. Mér leið vel í hópnum, Það er ekki fröður, sko. Og eins og sé, nú erum við búin að framlengja samninginu 2 ár og svona hvernig líst þér á, já, fyrsta lagi kannski nýtt þjálfaratími? Bara mjög vel, sko, ég stil á þetta. Náttúrulega Óli gerir frábæra hluti með FH liðið og var íslensmeistari með þeim og svo Bjössi náttúrulega búin að bara vera valslegend, eins og maður segja, þannig að ég þetta smelt passa alveg, sko. Valsarinn náttúrulega stuðningsmenn Vals náttúrulega tóku eftir því að þetta var komið nýr ungur og efnilegur strákur og eru mikla vonibundni við því, þannig að svona er ekki bara stefnan á að festa sig alveg í sessi og taka vel að því núna í vetur og verða góður næsta sumar. Jú, svo séu það stefnan bara bæta sig í vetur og standa sig vel næsta sumar. Og var Valur alltaf fyrstu kostur í stöðunni, þetta kannski með samning hérna og kom ekki til greina að fara neitt annað? Nei, ég var samningsmyndin hér sko og leið mig vel, þannig að steinlega bara frá mér hér sko. Ok, heyrðu, Anton, til hamingju og verður gaman að fylgjast með þér í vetur. Takk.